Katapusan akong pangutana. Unsay plano nimo sa iyang kinabuhi? Patyo nimo ni dili. Pila mo kabuk sulod aning lawasa? Karong tak na amang gawas mo tanan. Gipadala ko pagbuto, pagputol, paghingilin, pagpahawa diya kaninyo. Gawas. Gawas. Melikrapa egruste livayaranda. Familiar spirit, evil spirit, unclean spirit. Use spirit of witchcraft and occult. Espiritu sa kayubos, espiritu sa kapungot, kalagot, kasuko. Gimanduan mo na ko kamong tanan. Gawas. In Jesus' name. Come on. Gawas niya. Come on. Come out. Gawas. Gawas. Bisan pag dugay na ka nagpuyo kaniya.